L'aube printanière renaît. Un rayon de soleil illumine le ciel et incendie bientôt la nature tout entière. Il allume la crête des vieux chênes, enflamme les alisiers. Dans la clairière, à peine sortie de l'ombre, la silhouette d'un merle sautille sur le sol encore humide. Un parfum de fraises des bois mêlé aux senteurs de chèvrefeuille flotte soudainement dans l'air agité par une légère brise matinale. Le tableau incite à la promenade. Tout ou presque est réuni pour permettre à nos sens de nous faire vibrer en communion avec la nature qui s'éveille. Pourtant, pour profiter totalement des richesses ainsi offertes, il manque une dimension supplémentaire, celle du fond sonore qui accompagne cette scène. J'ai besoin de cette nature, j'ai besoin de la forêt. Donc, dessiner, c'est à l'intérieur, j'ai besoin de prendre l'air. J'ai besoin de prendre l'air, surtout quand j'écris. Et quand j'écris, je vais en forêt. Depuis quelques années, j'ai mon petit coin secret avec un cabanon, un petit chalet au bord d'un étang, j'écris là-bas. Et c'est très important, parce qu'il faut que je me libère complètement l'esprit pour écrire. Dessiner, je peux pas à cet endroit, parce que dessiner, c'est trop technique, il faut être vraiment accroché à sa planche à dessin. Mais l'écriture, il faut marcher, il faut être ailleurs, il faut être sur une autre planète. Et dans la forêt, j'ai tout qui s'éveille. J'ai mon esprit qui se libère. Avant d'avoir ce petit cabanon, j'allais marcher en forêt, j'allais m'asseoir dans un abri de chasse, je prenais des notes, et puis je retravaillais un peu en atelier, puis je repartais marcher. Maintenant, j'ai tout sur un même lieu, je vais me balader autour de mes étangs, dans la forêt avoisinante, je reviens, et je me mets vraiment sur le ponton, là, juste devant mon étang, j'écris, et j'écris tout ce qui me passe par la tête. Il y a des idées qui viennent comme ça, auxquelles j'aurais pas pensé. C'est beaucoup plus riche et plus ouvert de travailler comme ça que de rester dans l'atelier, dans une pièce à tourner en rond, hein.